chusteczkę. A znowu się zaczepił. Ach, to jest ciężka robota z nim. Woda jeszcze zimna, to tak nie walcz. Idzie, idzie, idzie. Jest. Pomarańczowa płoteczka, świeca będzie. No już nie trzeba. I jest! Tak czarny ładny. Ale potarla zmęczona. Faj! Bardzo ładny. Gumożerka tak zwanego. Jakiś paczek chudziutki po tarle. Przynęta. Nowość. 3D Roach Swim and Jerk. Super przynęta do łowienia na płytkiej wodzie. Teraz pokażemy, jak uzbroić tą przynętę. Szybko, szybko. Trzeba ograć i wypuścić. Chudziutki po tarle. Ale jaki chudziutki w ogóle. O, to jest przynęta, na którą złowiłem tego szczupaka. 3D Roach Swim and Jerk. To jest kontynuacja serii Savage Gear Roach Line True, 12 cm. Ja ją uzbroiłem tak, że jest w pyszczek włożony wkręt i zrobiłem taki troczek 3 cm ze stalowej linki, kotwica czwórka i tu jeszcze w brzuszku, żeby ustabilizować. Tu jest włożony chyba 1,5-gramowy gwoździk wolframowy. Przynęta bardzo fajna, fajnie się ją prowadzi, bo cały czas można się nią bawić, podszarpywać, zwijać, zatrzymywać. Ten ruch jest też taki fajny, naturalistyczny, tak jakby rybka płynęła. Bardzo fajna przynęta. Próbowałem dzisiaj różne kolory, najpierw naturalne, Fluo Tiger, Motor Oil, a ten pomarańczowy okazał się skuteczny.